kui ta loeb raamatust , et Sipsikul on piinlik hääl , siis no sorry , väiksel lapsel , poisil võib ka piinlik hääl olla . et igaüks kuuleb see ja näeb see , mis ta tahab seal näha , et ikka Sipsik rahule . kas see, et... Ken on poiss või tüdruk ? Kesksooline . Barbi ja Ken . Ken on kesksooline või ? no tal ka ei ole tal peenist . aa jaa , selles mõttes , jah . ta on eunuh . Kennuh . Kennuh , jah . aa jaa , jaa , Kennuh , jah . Ühesõnaga , me jõudsime tagasi algusesse . tehke Sipsikust mäng , Sipsikust saaks ilusa mängu küll . väga palju häid mänge saaks . hea , hea mängu lastele . ja täiskasvanutele ka . aga see oli teema . see oli teema . Vaba Mikri all saan lõpuks paljastada seda , et mida ma kinos vaatamas käisin , see oli Sonic the Hedgehog , ehk siis Seal no, Sonic . aga ma käisin vaatamas ingliskeelset seanssi , sest eesti keeles ei kannata vaadata . ma ei taha näha Tõnis Niinemetsa . päris hea pidi olema eesti keeles . ma ei taha kuulata Tõnis Niinemetsa . no sellest ma saan aru , vaata , kui isiklik film on , siis kes pole mingi , pidin vaatama seda Eesti Laulu kusjuures ma vaatasin ka ise viimast seda Eesti Laulu . kuigi ma lubasin , vaata ühes saates , et ma ei vaata , kus paska sattusin vaatama sellepärast , et mul õde ja vanemad ja siis mitte õde , tähendab vend ja tema naine vaatasid kõik koos seda . Siuke pask , täiesti uskumatu , ma kahetsesin iga sekundit , ma seda üldse vaatasin . kas see on siis Eesti muusika või ? kas me oleme sinna välja , kas see on Eesti popmuusika või ? püha jumal lihtsalt , mida see žürii seal teeb üldse ? sittagi ei tee , rahvas ju valib . no ei , ma ütlen , kes valisid need lood sinna Eesti Laulule , et kas tõesti peab mitte midagi muud valida või ? kas oli, valik oligi lihtsalt nii sitt siis või ? ma eeldan , et valik oligi nii sitt . ainult , kes tõesti nagu tajus mingit rütmi nagu lauluoskust või üldse midagi , oli seesama see , kurat nimi läks meelest ära . no näed , seesama tuntud laulja . tüdruks selle väikse kitarriga , noh . Inger . jah , Inger . tema puhul oli see , et ta oskas laulda ja oskas rütmi pidada . ja siis tuli see mingi miljon sammu . mine pekki , mine munni . mine , oota . oi jumal , nüüd läheb lahti . issand jumal . siis , kui see telerist tuli , siis ma jagasin enda frustratsiooni Steniga Facebooki vahendusel ja mõtlesin nagu , kas päriselt niisugust sitta lastakse nagu teleekraanil , nagu riigitelevisioonis lastakse sul niisugust nagu , ma ei saanud mitte üheski sõnastki aru , ma saan , ainult lõpus see miljon sammu , ma olin , okei , teine laseb seal lihtsalt , ma olin nagu what the fuck , mis asi see on , selles suhtes sa oled nagu kena tüdruk ja sa nagu lihtsalt situd enda maine televisioonis täis . no jaa , ja selles klipis , enne kui ta esimene hakkas , mis näidati , tundus jumala okei ja tark jutt , siis hakkas laulma mingi , kas see on eesti keel või ? Saan, ei , see oli , see oli sõõrama küll . no ta väänas neid sõnu , et nad sobiksid kuidagi salmidesse või sellesse riimi sisse , aga kohati oli miljon sammus mingi , mis ta just ütles , mis laul oli ? esimene asi oli see , minu nägu ei siuke teleri töö . näita kaamerasse ka , miks sa räägid . ta laulis jumala mööda ka , see oli kole see oli väga inetu , see oli nagu nii valus ja kõige jubedam oli see , et ta oli nagu ise nii õnnelik seal veel . no kõik olid , ei no Traffic'u lugu mulle ka meeldis tegelikult , tore raadiorokk siukene eelmine aasta kord hommikul ta pandi kinni ja Inger oli ka okei , aga need teised ka seal , ma ei mäleta enam , kes üldse kõik kokku olid seal , Uku oli Ukuga oli see , et Uudo oli jah , Uudo oli ka , oi plinn , Uudo Uudo lugu oli küll niimoodi , et I m sorry , I messed up , see mis see oli sa lugesid Steni tüttides samal ajal , seda ta ütles oma mingi emale või midagi ei , see oli siis , kui ta sisse lasi või ? aa , jaa , kui ta esitas selle , jaa , jaa , täpselt mõtlesin , et kui ta sisse lasi uksest tuli , oota , päris soe on oi jumal , lauda aga see ühesõnaga , me rääkisime Soonikust mingi hetk . jaa , ma alustasin ja läksime kiirelt Tõnis Niinemetsani . ma arvan , et Eesti Laul on siiski , vajab rohkem tähelepanu kui see , mis iganes sul see pilt siin on . see pilt toob välja selle , et mis on Rotten Tomatoesi alusel kõige paremini kriitikute poolt vastu võetud videomängudel põhinevad filmid ja esimesel kohal on Soonik . teisel kohal on
Angry Birds 2. Mm. No mitte teisel kohal, tähendab, ma ajasin, ise vaatasin valesti juba. Esimesel kohal on Angry Birds 2. Esimesel kohal on miski pärast Angry Birds 2. Yeah. Teine on Pikachu ja kolmandal on siis Sonic. See pole üldse paha ju. Jah, äkki keegi ei näinud lihtsalt Angry Birds 2 ja siis need ma inimesed, kes käisid vaatamas, ei arustasid, need olid kiitud. Et see protsent võibolla kerkis sealt. Aga arvestades, nagu siis neljas koht on juba nagu 51% 63 juurest, et Rampage. Polve! Mida tähendab see? Tom Raider hoopis. Mida vittu, ma oleks, ma juba lasin täis ennast. Uue polve on neljandal kohal. Mingi Resident Evil. Ei oot, Rampage on see kuridi Rock. The Rock on ja, ja Pollil oli juba Rampage mingi teema. Jah, oli küll. Ja, ja siis sealt tuli see segadus. Aga Jeesus Kristus, ma kõrgeks eematasin. Rampage oli kohutav paskunis, nii kui nii. Oot, aga... Kumb? See Dwayne Johnson. No okei. Okay. Aga mis selle Sooniku filmi siis võlu praegu teinud? Esiteks, ta purustab kõike kassarekordi praegu, teinib räägib palju raha, kritikutele meeldib, fännidele meeldib, kõik eelised, et sellest saab tohutud flop. Mm-hmm. Tulemus on see, et nad parandasid selle võike välimusega siili ära mõne kuuga, see filmi välja kõigele meeldib, et olevad tegelikult võimulikas vaimukas ja lahe. See on jõhkralt selline safe film. Mm-hmm. See kas sama nagu safe kui Pikachu? Sama safe kui koht, kuhu sa raha paned. Mm. Eks väga turvaline. Mm-hmm. Okay. Ta on jää sõike suhteliselt by the numbers, sellid hästi etteaimatav ja piisavalt wholesome ja üldse ei tehta sellist... Või noh, okei, okay, üks peeru nali on, aga rohkem nagu väga ei keskenduta sellele. Kas selle nalja teeb see... Jim Carrey või? Jah, Jim Carrey. Ei, Sonic teeb selle. Ja. Peale seda, kui ta chili dogi sööb. Mm. See on nii samas mõistlik, see seos on olemas naljal, vaata. Mm-hmm. Aga Jim Carrey pidi olema mingi parim roll pärast, ma ei tea, mingit... Peale... Maski. Parim roll peale seda, kui ta nagu lolliklaks. Jah. Yeah. No jah, võib ka nii öelda. Mm. Kas tal vahepeal... Okei, okay, vahepeal olid need... Ace Ventura. Ace Ventura film. Ja Liar ja ta oli ikka... No jah. Piisavalt ikka nii halb ka ei olnud. Kas on võrrelda tema siis nagu parimata või no, heada rollidega või? See, mis ta siin... Kas sest mask, aga nagu sõike... Ma ei tea. Mask minu aga mõist on... Aga ta oli piisavalt sõike fun. Mm. Ta oli sõike piisavalt goofy ja over the top. Ja kui ta nüüd järjest tagasi tuleb, mis peaks olema suhteliselt kivisse raiutud nüüd, kui kõik need box office rekordid ja värgid on purustatud ja, ja ilmselgelt oli vastava sisuline tiiser ka lõpus, et tuleb järg, siis noh. See tiiser oli nagu lõputiit, et... Jah, nii-öelda okay. Meet credits. Yeah. Eks siis kui need nagu nii-öelda ilusad creditsid ära lõpus. Tiiser oli see, et alla oli tekst lihtsalt, et kui see film teinid piisavalt hästi, et siis me oleme ära. Ei, seal oli keegi, seal tiiseris. Oota, kes on need Sooniku tegelased üldse nüüd? Nii, seal kõik need teised. Mikki kollane Soonik oli seal. Kollane Soonik. Kollane Soonik. Punane Soonik on seal. Mikki teine siil, kes on välja nagu Soonik, aga on teist värvi. Must Soonik, metallist Soonik. Teis Black Soonik? Jaa. Aga mitte selles mõttes. Must. Must Soonik on kõik kiire, jah? miks ta on kiire? See filmid ikka veel... Jah. Kurat. Selle lõikume välja. Et... Kõik on kiired. Oota, kõik. James no Marston. Ilmselt mitte. James Marston ei ole, aga ta ei ole siil ka. No jah. Tega ükski Sooniku tegelastest senimaani. Aga tema rollist või sellest karakterist on nagu näha, et silmades on nagu surm, et tema karjäär on jõudnud punkti, kus ta enam tagasi ei tulda. Mis karjäär? Täpselt. You made my point. Kas tal oli kunagi? No X-meestes kunagi veits nagu tundus, et hakkab kasvama ja kunagi oli see... Aa, ta oli ju seal ka! Cyclops, jah. Aa, well, kolmandast fucking hell! Ja tal oli siin paar head rolli, oli see The Box näiteks, oli siku film. Ma mäletan ainult seda, kus ta oli... üks ainus valgenahaline mustanahaliste filmis. Ja mis film mingi, mingi matuse teema. Brut võttis ta matusele kaasa ja siis ta suutis ennast, ma ei tea, kuidas kogemata pilve tõmmata, siis ta mingi aluspesuväel turnis katusel. Jah, pilve tõmmame, okay. Lõpeb sellega alati. Mm-hmm. Jah. Aitäh, Amerika. Kõik matused lõpevad sellega. Kõik matused, jah. Jah, selle vastu pärast kui midagi. Okei, okay, nii, aga Sonic on midagi veel?
Ja see on ka fun. Okay. Ma arvan, et see on ka tubli 70 küll. Mm. Siis ootasid hullemat. Aga kas ta mõnes mõttes, tolleks hetkes, kui ma vaatama läksin, siis vist enam mitte, siis ma nagu eeldasin, et tuleb nagu selline elamus nagu lõppkokkuvõttes tuligi. No, et siuke, jah, et pigem positiivne elamus jääb ja siuke emotsioon ja. Aga kas ta on parem kui Pikachu film? Jaa, vist küll. Oi, mulle väga Pikachu film väga meeldis. Jaa. See on jah, väga hea. Aga Angry Birds 2? Ma ei tea, keegi pole näinud seda peale nende inimeste, kes ütleb, et soomlased. 71%. Roovi ja meeskond vahtas seda. Aga Tomb Raider meeldis? Mitte meeldinud, vaid võrdes sellega. Tomb Raider saab kõik parem olla. Kas sa küsid, kas Tomb Raider on parem kui Sonic? Ei. Aga Resident Evil, siin on pilt nii väike, et ma ei tea, mis see on. Ma ei tea, et see on see Final Something. Mitte ükski neist Resident Evilitest ei olnud hea. Aga need olid piisavalt sitad, et need üle nalja teha. Jah. Resident Evil on siuke... Esimene film oli mingi siuke veits siuke igav klišeeline zombikas, kui need mõned debiilsused välja arata nagu see laserruum ja kus nad kõik seal juppideks kukkusid. Ei, ma tahtsin öelda, et pigem nagu Resident Evil'i filmid on siuke piisavalt head juustused, mida vaadata teine kord mingi, ma ei tea, pohmas peaga, kui sa pead ravid. Siuke lihtsalt nagu mingi mindless film, mida sa tahad kiiresti näha, sest nad on ju mingi tund poolteist äkki või? Mõmmas nii võibolla viimane lägi, see võibolla kõige pikem, aga noh, on üks see seeri on nüüd suur. No nad ei ole jah, nagu väga pikad filmid ka. Kas nad ei hakka uuesti tegema? Palu, palu. Nad teevad sama meeskond, sama studio, aga teise suuna koopis nüüd. Ja mingi jutt käib, et Netflixis tuleb nüüd mingi seriaal. Ja nemad teevad Screen Gems ja siis Paul V. Anderson teevad ja uut nagu filmiseeriat, aga see on siis nagu päris õudukas või nagu päriselt põhine mängudel, mille nimede kannab. See on nagu üllatus. Siia maailm, nagu, kui esimene Resident Evil välja tuli, välja andestasin, tuli teine Resident Evil välja. Kes on Alice? Nagu, Alice! Chill on peale tegele, mis te chilli sinne vand? Who the fuck is Alice? Alice? Nagu, naabri Alice. Ja siis teises osast tapeti chill ära, et tuleb mingi 7. osast tuleb tagasi. Mingis karapeos oli rinna peal, et ta on ära süüa. Okei, võt, aga seda vahepeal... Karapeus. Vahepeal uue Batmani filmi, seda õrritajat vaatasite. See on õrritaja, see oli tegelikult siis... Test. Filmi reisjööri Matt Reevesi avalikustatud testvideo, kus lihtsalt on pandud kostüüm selga Robert Pattinsonile, kes siin alles hiljuti meil siin Tallinna tänavatel jooksis. Ja näidate tema kostüümi. Mulle tundus okei, see mõttes, et... Et sobis kostüümi hästi. Jah, lõug oli näha, jah. Vähemalt on nagu see välg ilmer kunagi oli, noh, tal on ju see siuke lai lõug. No, nüüd tal on lõuga pole, et... Mis mõttes? Loe pärast välg ilmeri tervise kohta. Tal on lõug, aga see on... See on kuskil mujal. Jah, igates... ma ei teagi. Ei, kuidas selle Batmani... Jätke Sipsik ja Val Kilmeri lõug rahule. Lõug lahule. Lõug. Rõug lahule. Tank Twisteri. Rõug... Lõug rahule. Jätke lõug rahule. Üte asja kiiresti lõug rahule. Lõug rahule. Lõug rahule, lõug rahule, lõug rahule. Okei. Aga ei, Pattinson tundub, et saab sellega hakkama, et ta on hea näitleja eelkõige, nii et selle rolli jaoks tegelikult mingil määral ongi head näitlejat vaja. On? No, jah. Et Bruce Wayne paremini välja kanda. Okei. Mitte, et ükski varasem oleks nüüd väga halb näitleja. No, Ben Affleck oli ka hea näitleja selles mõttes, sobis rolli. Kui sellest tema kohta tuli vahel mingi Hollywood reporteri või mingi Timesi või mis iganes intervju ka välja, kus ta selgitas, miks ta loobus siis sellest järgmise Batmani filmi nagu lavastamisest. Tal oli senaarium tehtud ja pidi ka peasa mängima. Ja põhjus oli täis. Jah. Põhjus oli see, et ta mingi tuttav ütles ka talle, et kuna ta tüüp hakkas selle õigluse liiga ja räigelt jooma, tuttav ütles talle, et kui sa nüüd teed järgmise filmi, siis sa jood end suunuks lihtsalt. Kas sellepärast oligi Batman õigluse liigas niivõrd tuss, et Affleck oli täis? Kas täis või lihtsalt räägib pohmaks ja konstantselt? Pea valutas, tuli tagasi hoida. Ja miks te filmi promotuuri on nii masendunud näega nagu oli kogu aeg? Sest oli kaine tol hetkel. Täpselt, jah. Reaalsus jõudis kohale. Fuck, ma olen jälle kaine.
poisid, tooge uus pudel. Kurat, ma olen jälle superkangelane. Jah. Ma jooks ka, kui ma oleks osaline Batman versus Superman. Mis filmis. Oli väga halb film. Martha! Miks sa üldse seda nime? Martha! Ja kuskil käis mingi essee arutus seda teemalt ka, et kui kõik sellele lausele, sellele kohale eelneb oleks hea olnud, siis oleks see Martha koht väga hästi töötanud. Mm-hmm. Aga kuna kõikile nii kohutavad piinlik ja halb ja ebaloogiline seda, siis see koht mõjus umas niimoodi, keda kotib, et sul on sama nimi, et nagu vahet selle. See ei ole nii erakondne nimi ka, unikaalne, et mis toimub. Nii on, seda ta on. Võt. Aga meil see otse kõik? Kõik see ei otse. Uh-huh. Aega, saada sai ka otse. Saada sai otse, aeg sai otse. Kõik sai otse. Puud on põhimõtteliselt ära põlenud. Jaa, yeah. Soovitan on väga... Aga mis ei saanud otsa on minu aku on veel jäänud 1:16 minutit. No näed, sa valeta. Räägin, Google tõmbas nagu rämedalt kotti selle aku. Kurat, küll. No. Aga olen, kas sa tahad videos näidata siis oma PlayStationi trussikuid või mis see nüüd oli? PlayStationi trussikuid. Need on PlayStationi trussikud. DualShocki trussikud. Ja DualShocki trussikud on nad. Ja mis see nüüd täpsemalt on? Nupud on need. See on see lisaseade sinu PlayStationi trussikutele. Mm-hmm, paned siia ette selle. Video tõestus, et ma ossin selle junni ära. Mm-hmm. See on välja nagu mingi strap on. No, jah. Yeah. I present to you. DualShock 4 back button. See näeb välja nagu strap on. Ja. Riimi veids. Mm-hmm. Ja on OLED-ekraaniga. OLED-ekraaniga strap on. See oleks päris hea. Kurat, see oleks päris vinga. Mm-hmm. OLED-ekraaniga strap on, ma arvan, et see tuleks ära... Batman versus Superman. Sellel tuleks patentrõõtma. Sellel tuleks patent võtta. Lähmegi, teemegi seda. Kohtume teiega päris mõne nädalal. Tšau! Tšau!